Hoódde de ebe, ma, añára añí no zaiyum. Ére meçi háiyum de, añí no zaiyum, ére kittó. Añára aiccí de cánti, harahari no aiccí de. Harahari no, yá aiccí de, añára fuain guri guri. Ettóra. Toi onora eçe? Eçe bekkún fuain ere óiye de. Onottú hozon asé de? Añttú nai, fañs zon asé de, karon nai de. Onora Borma ki fara accíl onora? Sangudai. Sangudai. Onor nam ki nam? Añár nam Laila Begum. Onora eçe zaiban kene? Eçe? Zaiban kene? Kiyólla zaiba, ma? Añára añí no zaiyum. Ére meçi háiyum de, añí no zaiyum, ére kittó. Cánti no de no ne, eçe aiccí de añára. Añára ocánti de, etolla híntu eçe de aiccí de. Eçe táiban onora? Eçe táki. Onora zodi enti lorai dile? Enti lorai dile na? Ki goriba? Enti lorai dile zaiyum bo, suka háni dikká diki ikká. Toi onora zodi Bormar mazé cánti gori táikto dile onora tákiban né eçe? Hoçé? Bormar mazé abar zodi onorare cúndor gori agor gín dile, onorare zaga taga dile. No zaiyum, no zaiyum bade. Kittó zaiyum. Onorare ki ki hári félaibo niki? Onorare ki ki mari félaibo niki hone? Mari félaiye de no ne. Edugún Ruáingga, edugún Bormaiya, bekkúne mari félaiye de no ne. Mari félaiye de tolla kiyólla zaiyum ére. Dec cánti óito, manúic bekkún zaito. Ehón thík óile zaiban né? Thík óile. Thík óile de no zaiyum, añár fuain né, añár fuain guri guri fuain. Inor hotá ya. Añár hotá no, añí háilla binná mori zaiyum bo. Hoborot etteng, bare etteng. Añár fuain gile, ítara zaibo de na, añí no zaiyum.